Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ansuf yes-wen i merra. Irgazen-agi yettazzalen ad swejden yiwet n tiliẓri n teqbaylit i Leqbayel d'abord yellan dagi di Kanada, akk i teqbaylit anda ma tella. Ɛṭihum ṣṣaḥa, tanemmirt-nsen aṭas aṭas. Nekkni ad neɛreḍ amek ara nili di lxaṭer-nwen, ma yella nessaweḍ ad nili di lxaṭer-nwen, atan akken nebɣa. Ma yella kra i ixuṣṣen, xerṣum ur nniɣ, smeḥt-aɣ d'avance. De toute façon, nekkni s wul zeddigen i d-nusa ɣur-wen. Merci tout le monde, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Anda yella Riḍa Ɛemrani neɣ Racid Ɛli Uqasi, sɛiɣ tuttra nniḍen daymen ɣef Tikusal. A Riḍa, sɛiɣ tuttra, Racid, tella-d chef Tikusal, iswi, yeɛni, tilivizyu-agi. Tura nebɣa ad nẓer le siège social-nsen da, les productions, isallen, acu akka txeddem merra di tilivizyu. Ẓriɣ belli aṭas ass-a i d-yusan ɣer tmeɣra-agi. Aṭas ur neẓri wara takebbanit-agi neɣ l'entreprise. Ass-a, aytmaten, ay tessurfem, imi nekk ad wen-d-iniɣ kan tidet, ttmeslayeɣ akken i s-yenna Dda Muḥya, s tagi kan nneɣ, xaṭer ass-a yessefk i wakken taqbaylit-nneɣ ad tt-nesseqdec deg wannar n tmetti-nneɣ, di tudert-nneɣ, ad nettutlay s teqbaylit, xaṭer taqbaylit-agi d taqbaylit taḥrurt tabaḥant. Ad k-d-rreɣ ɣef usteqsi-agi, TQ5 d yiwet n tiliẓri, c'est une chaîne satellitaire, anida yezmer, di tmurt n Leqbayel, imdanen ad tt-id-captin gratuitement deg satellite. Tesɛa les fréquences, deg ussan-agi ad d-nefk d acu les fréquences, anwa satellite ideg ara tili. Le siège social de TQ5 à Montréal, Sainte-Marie, dagi di Notre-Dame, dinna i yella le siège n TQ5. Atan d'ailleurs qrib ad yeldi le siège-nneɣ akka une semaine. Tura di tmurt, actuellement, l'équipe-nneɣ yellan di tmurt tebda la production. Atnan di Bgayet. Deg ussan-agi, atnan di Bgayet. Ad xedmen deux émissions. Dinna di Bgayet, ad xedmen. Même di Tizi Uzzu, nesɛa une équipe, s lazekka ara tebdu une production n yiwet l'émission. ad bdun deg yiwen n studio dinna di Tizi Ville. La production-nneɣ tebda actuellement di tmurt, mazal kan dagi di Montréal. I wakken ad tebdu l'équipe-nneɣ yellan dagi di Montréal, aql-aɣ nebda l'équipe technique-nneɣ da, llan wigad nesɛa, llan tineɣmasin-nneɣ. Aha, nebda nettawi-d wid ixedmen yakan di tiliẓriwin yellan di tmurt, neɣ di tiliẓriwin yellan dagi yakan di Kanada, sɛan l'expérience. Wagi d ahil-nneɣ, ahil-nneɣ d amerkanti, TQ5, i wakken ad ẓren yimdanen aḥric ameqqran i mu nefka azal ass-a i tiliẓri-agi n TQ5, d aḥric n warrac imecṭaḥ, la production pour enfants. Aṭas i ɣ-d-iqqaren i wacu? Acku ma yella nebɣa ad d-nṛebbi tagdud, ma yella nebɣa ad nessaweḍ iswi-nneɣ i wakken taqbaylit-agi-nneɣ ad tufrar, u ad tili am nettat, am tmeslayin yellan deg umaḍal, ilaq ad d-nṛebbi tarwa-nneɣ. Ilaq tarwa-nneɣ ad sen-nekcem deg wulawen-nsen, deg wallaɣ-nsen, taqbaylit, taqbaylit, taqbaylit. Tanemmirt i Rida Ɛemrani. Ar d-nuɣal, nuɣal ar tuttriwin nniḍen, isteqsiyen nniḍen, alamma tekfa tmeɣra, ad nissin irkelli ahil-agi, d acu xedmen di tilivizyu-agi TQ5. Agad, ad tessnem irkelli Saɛid Buxari, wagi d yiwen umeɣnas n umussu adelsan n tmaziɣt, yufa lḥal d amuḍin ussan-agi di tmurt. Aṭas n lkumiti i d-yettlalen i wakken ad t-ɛiwnen ad idawi di Fransa. Dɣa dagi di Kanada, yura-d akken yiwen n lkumiti, wigad yebɣan ad fken tadrimt n lemɛawna i urgaz-agi n yidles. Dɣa i yessedduy gma-tneɣ Naṣer Irid pour les amis de Saïd Boukhari, dagi di Kanada. Tzemrem ad tessiwlem au 524 804 1957, neɣ l'adresse email n Saïd neɣ Naṣer Irid, iridsoubar@yahoo.fr. Daymen nettkemmil tmeɣra-agi deg imeddukal n TQ5, tikkelt-agi nruḥ ar win ara ɣ-yezzuznen, nezzuzen temẓi-nneɣ, temɣer-nneɣ, lakked Qasi Bussaɛd. Ihi, azul, azul d ameqqran akk fell-akent, fell-awen, akk Leqbayel-nneɣ anda ma llan. S lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal ar ɣur-wen, nusa-d nuɣal-d, axaṭer ur nerwa ara yid-wen tiɣimit. Ihi, ass-agi d yiwen lferḥ d ameqqran akken i d-twalam, tlul-d la télévision n Leqbayel, akken i s-nnan TQ5. Ahat d yiwet ara ɣ-d-yawin tamusni akk i Leqbayel-nneɣ akkit, aṭas n tmusni, d yiwet ara yesdukklen daɣen Leqbayel-nneɣ anda ma llan. Ihi, ad nefreḥ ass-agi. Nekkni nusa-d ad nefreḥ, afet-aɣ-d afus. Afet-aɣ-d afus, acuɣer? Ad nefreḥ, d tameɣra. Ihi, aql-aɣ yid-wen. Ad nefreḥ, nefreḥ, ad nesmini di lferḥ, ncallah. Ncallah, kra n wass ad nuɣal, ad neṛwu ccḍeḥ, ad neṛwu lferḥ, neǧǧa-ken di lehna, nessaram-awen ussan yelhan, nessaram-awen lferḥ toujours di lehna-nwen. Ar timlilit. Ad necṭeḥ ad d-iniɣ Bastia, d aqcic-nni, l'orchestre-agi tessnem-ten yakan, dagi. Ihi, ad nettemlil di lferḥ, neǧǧa-ken lehna. Nniɣ-ak-d rnu-yas. Afus dagi yuɛer, iqer wagi am tqejra i nettɣar, iqer wagi. Ameḥbus dagi yuɛer, iqer wagi, am ṭṭejra i nettɣar, iqer wagi. Zik-nni mi nesfillit ad xedmeɣ i luqam, ziɣen zzher-iw diri yettimeqsam. Ameḥbus anda-tt tura, akkin i udrar, akken ad rnuɣ kra izaden yugar. Ameḥbus anda-tt tura, akkin i udrar, akken ad rnuɣ kra izaden yugar. Mi ruḥeɣ ad tt-iɣer ɣur-s, ad d-rzuɣ ɣur-s. Yettgama yid-s yiḍes, ah yettimeqsam. Ẓriɣ d acu i d-iggunin dagi mi ara nfaq, imeṭṭawen deg-i ur llin, ass-n ma d-ffɣeɣ. Ẓriɣ d acu i d-iggunin dagi mi ara nfaq, imeṭṭawen deg-i ur llin, ass-n ma d-ffɣeɣ. Ad d-asen ad iyi-awin ad beddleɣ axxam, ad suɣeɣ ddaw tmellil, ah yettimeqsam. Rida, nsebdi tarbaɛt fell-awen. Tura mi k-yenna ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwacu i tugadem? Teḍra yid-wen yakan yiwet n txazabit taɛedya, mi la txeddmem isaragen di tmurt u mazal ccwami akka ɣef wudem-ik. Ass-agi, mbeɛd isaragen, tameɣra n wass-agi, acu ara tiniḍ? Yewɛer wawal, acu kan, yewɛer mi ara tettwawteḍ di tmurt n Leqbayel, di tmurt-ik, ad truḥeḍ i wakken ad tefkeḍ i watmaten-ik tamusni, u ad d-tafeḍ iman-ik ad k-wten wid umi tebra yemma-tsen, wid yeččan nnif-nsen. Nekk ad d-iniɣ kan sagi si Montréal, ass-a akken i t-nniɣ di taddart n Tifrit, nekk ur zmireɣ ara, d ilemẓi ur nezmir ara ad yefk afus di gma-s. Ass-a ad t-id-iniɣ dagi di Montréal. Ay atmaten, a tisetmatin, ilaq ad nettɛuzzu irgazen-nneɣ. ilaq ad nettarra-t leqder, ilaq ad nefket azal i yirgazen-nneɣ. Ass-nni nɛemmed i wakken ad nemmet, ɣas Dda Muḥend U Yeḥya, asmi iruḥ yiwen ɣur-s, yenna-yas: "A Dda Muḥya, nekkini ad mmteɣ ɣef tmaziɣt, ad mmteɣ." Yenna-yas: "A mmi, ur neḥwaǧ ara wid ay yemmten ɣef tmaziɣt, neḥwaǧ wid ara yidiren i tmaziɣt." Nekk ass-a, ad s-iniɣ i Dda Muḥya, ma yella yessen-iyi-d, ad s-iniɣ suref-iyi a Dda Muḥya, ass-a ur nebɣi ara wid ara yemmten ɣef teqbaylit, ass-a nebɣa wid ay yeddren i teqbaylit. Tanemmirt, Rida. Rida, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ arma d tilivizyu, tiliẓri TQ5, ẓriɣ deg waṭas yid-wen tqeddcem akka di llan dagi, bɣan ad issinen, ssnen Rida Ɛemrani, ssnen Racid At Ɛli Uqasi, ẓerren-ten akka di tmeɣriwin, meɛna llan kra n yismawen nebɣa ad ten-nissin, d acu xeddmen, d acu, yeɛni, ama di tmurt, ama dagi, yal wa yesɛa, yeɛni, lḥirfa-ines deg usbeddi n tilivizyu-agi. Uqbel ad d-fkeɣ ismawen n yergazen i yeldin irebbi-nsen i tiliẓri-agi, i wakken ad ẓren yemdanen tiliẓri-agi n TQ5, d tiliẓri, d yiwen usenfar yebdan leqdic uxeddim-ines en 2012. Tiliẓri-agi d asirem, d tikti i ɣ-d-yefka yiwen wergaz, nekk i ttɛuzzuɣ s waṭas, acku lukan mačči d netta, ass-a ur ttissineɣ ara taqbaylit, ur ttissineɣ amennuɣ, wagi d Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ. Ad s-iniɣ i Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, ad s-iniɣ i Dda Ɛebderreḥman, ɣas ass-a ur telliḍ ara, d acu ayen tessarmeḍ, ayen tebɣiḍ, arraw-ik ad t-xedmen, d ulaqrar ad yili ala TQ5 ara d-ilalen ay atmaten. Imdanen yellan deffir usenfar-a, ad iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant i yimeddukal-iw, i wid yellan di tmurt n Leqbayel. Ass-a, ɣas yella lḥers fell-asen, ɣas tella tugdi fell-asen, d acu, refden les caméras-nsen, xedmen deg wannar, bla tugdi. Tabɣest tameqqrant a Saɛid, tabɣest tameqqrant a Belqasem, tabɣest tameqqrant a Weḥmed, tabɣest tameqqrant a Ḥmed Mibani, tabɣest tameqqrant a Yazid. Ad iniɣ tabɣest tameqqrant i yiwen umeddakel-iw, d yiwen werbaɛ n TQ5 yemmuten, yeɣli-d, teɣli-d la copter, wagi d gma, d ameddakel-iw, irefden-iyi di taɛkumt usenfar-agi. Ad k-yerḥem Rebbi a Lyas Ɛemyalek. ixedmen irebbi i tiliẓri-agi dagi di tmurt n Kanada, les membres fondateurs n tiliẓri-agi n TQ5. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i yiwen n urgaz i d-ufiɣ ɣer tama-w, d argaz n tidet, n tebɣest, Dda Murad Itim. Yiwen n urgaz i nettɛuzzu aṭas. Murad Itim, d netta le directeur de finance n TQ5. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant. Aṭas i yettezɛafen mi ara d-iniɣ ameslay-agi. Ass-a ilaq ad d-nini ay atmaten, wagi d nnbi n teqbaylit nekk ɣur-i, d Dda Racid At Ɛli Uqasi. Dda Racid At Ɛli Uqasi, le directeur, le chargé de communication. D netta i yeṭṭfen chargé de communication. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i yiwen n urgaz daɣen s lqima-s. Tanemmirt tameqqrant imi telliḍ deg projet-agi, Dda Ḥusin Seḥnun. Tanemmirt tameqqrant. D netta le directeur technique. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i umeɣnas n tidet. D netta i d le directeur des ressources humaines, Zuhir Ɛekkuc. Tanemmirt. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i yiwen n urgaz, ahat iqerreb-iyi di l'âge. Tanemmirt tameqqrant acku d wa i d amezwaru i d-ufiɣ yumen d amezwaru s lprojet-agi, yerfed yid-i taɛkumt. D netta i d anemhal, le directeur n la chaîne-agi, Ṣaleḥ Swami. Ad iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant s tussda, acku ɣas ass-a ur yelli wara gar-aneɣ, d acu ay atmaten, yuklal leqder. Wagi yesɛa deg wul-is taqbaylit, d yiwen umeɣnas d ameqqran nekk ɣur-i, acku ass-a qlilit yergazen akka am netta. Wagi d netta i d le directeur de marketing n TQ5. Wagi ass-a ɣas di sbiṭar i yella, ɣas ur yeḥḍir ara gar-aneɣ, d acu ul-is ata dagi ɣur-neɣ. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Dda Yazid Zinuc. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Win nniḍen, d netta i d directeur artistique, chargé de production et programmation, d wagi yellan zdat-wen, Riḍa Ɛemrani. Wigad-agi i d les membres fondateurs n TQ5, d wigad-agi i irefden taɛkumt tamezwarut, d wigad-agi i d-yessersen tadrimt-nsen tamezwarut deg usenfar-agi. Ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Amezruy ad yili d anagi yis-wen, s Yeqbayliyen yellan da, taqbaylit ad tali, u ad tejjujeg, ad teflali. Tanemmirt. Tanemmirt, Riḍa, ur ttruḥ ara. Anwa i d-yecnan tura? Nessegra-tt tameɣra-agi. Ass-a ur nezmir ara ad d-nini acennay-agi, anaẓur-agi n tidet, nekk wi yecban la génération-inu, lukan mačči d acennay-a, ur nettissin ara d acu d amennuɣ. Ma yella nniɣ-d acennay-a, ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ ur d-qqareɣ ara baba-s, acku baba-s yenɣa-t udabu amesbaṭli n Lezzayer. Yenɣa-t deg useggas n 1964. Ur nezmir ara ass-a ad d-nini acennay-a ur nettarra ara tajmilt i Dda Lmulud Ḥemḍani. Dda Lmulud d argaz n tissas, d netta i ɣ-d-yesɛan acennay ameqqran, mmi-s n Tubiret n Leqṣer, Ɛmiruc. Tanemmirt. Ihi, s lferḥ i d-usiɣ ɣer ɣur-wen, d tikkelt tamenzut. Eh ben, moi aussi, je suis vraiment ravi, je suis vraiment content. Ferḥeɣ, lferḥ ameqqran, parce que ufiɣ-d, ça fait 3 jours asmi lliɣ dagi, ḥulfaɣ i yiman-iw aql-i di tmurt n Leqbayel. Tin akken i cedhant wallen, tin akken i icedha wul. Tectaq-itt, mais c'est normal. D ayen i iḍerrun. Alors, nekkini, avant tout, je tiens à rendre hommage i sin yizmawen-agi d-turew teqbaylit, Riḍa Ɛemrani, Racid At Ɛli Uqasi. I d-yufan d acu ilaqen Vous savez c'est quoi une chaîne de télé ? C'est une chaîne de télé arabo-islamique i ɣef lqen la Kabylie. Lmuɣal n tura tamurt taqbaylit yesɛan leɛwayed, yesɛan tilelli, ass-agi tuɣal teswa taẓallit, lakul d taɛrabt, deg uxxam d taẓallit. Alors, s wannect-agi ɣ-dominin. Alors, nekkni, ilaq abrid ad ikemmel. Une chaîne de télé, c'est quoi ? C'est un média lourd. C'est le seul moyen pour qu'on peut avancer, pour qu'on peut faire des choses pour la Kabylie. Parce que la Kabylie, ilaq ad teḥṣu, attan dans le chaos. Si on prend tous ces risques, ɣef imenɣi, ruḥen ar tmurt msakit, ttewten. Ur terra ara tmara logiquement, lukan mačči d kunwi. C'est par rapport à vous, c'est par rapport à notre identité, c'est par rapport à notre existence. On est un peuple fier. Vive la Kabylie libre et indépendante. Vous savez pourquoi je vous demande d'applaudir et de danser ? C'est le signe de l'espoir pour notre indépendance. Alors la chanson, ça parle de l'indépendance de la Kabylie. Vive la Kabylie libre ! Tezmirem ara.